you need ukuthi uthole umuntu isithunywa siyathwasela na lapho ke ngoba esithunyweni nakhona kunokuba nomntana onalo idlozi kodwa lowo mntwana loyo ngithi mina mangumhlola kuqala sisuke simele uqala ubheke eqala mawumhlola lo mntwana lo ukuthi yisiphi isiphiwe esiphakama kakhulu ngoba kwesinye isikhathi lowo mntwana loyo ungamthatha umfake esithunyweni kanti yena kumele ayothwasa ngoba yebo babona ngathi ngapha esithunyweni kulula babona ngathi ngapha esithunyweni kulula mangizothandaza ziningi into ezenzakalayo kodwa lowo mntwana loyo isipho sakhe siyayiveza isipho sakhe makuwumntwana kumele ayoguqa ayibumngomeni kuyayiveza izimpawu ngazo zonke isikhathi zizoyiveza yebo isithunywa singaba into encane kuye kodwa into ephakama kakhulu yini ubungoma bese kuba nomunye umntwana futhi ophakamelwa isithunywa bese kuba bese kuyavela naloku abantu abadala kepha owesithunywa most of the time umntwana unokuhlushwa isimo sedlozi lamanzi lokungoma bamanzi ngoba manje mase sikhuluma kanjalo umuzwa nangesimo samabhayi khona la mabhayi abasho bathi ipalo yinjidi yilo mabhayi associatana namanzi uyidlozi laphansi kwamanzi lo mntwana loyo ukuthini unesithunywa unanedlozi laphansi kwamanzi ngoba umntwana onesithunywa bese waba nethathi ledlozi umntwana wangaphansi kwamanzi lo mntwana loyo ulinka namanzi so lo mntwana lo most of the time ukuthi umntwana uzombona bafaka lamabhayi lawo wamapalo nabonjidi ngoba lo mntwana unothini umntwana wazini wasemanzini most of the time yena umntwana ukuthi kumele ahambe njalo aphahlwe nanesimeni sasemanzini ngoba nasemanzini nakhona kunesimo sabantu abadala bakhona abahluka ngeindlela ezingafani kuyenzeka kakhulu ngoba kunomuntu ozoba nedlozi idlozi lakhe libe lodwa nje uyambona umntwana onedlozi nje kuphela nomntwana onesithunywa kodwa lowo mntwana onesithunywa nje kuphela lowo mntwana loyo most of the time kuyini umntwana esimlinka kakhulu ekuthandazeni ngoba eprofetheni mawuthi uyaprofetha liba khona idlozi liba khona yebo alibi khona namandla alibi khona phezulu kodwa liba khona kodwa umntwana othi unesithunywa kuphela umntwana othandazayo that's why ngithi nakucala mangichaza ngiyithunywa lo mntwana loyo makathi unesithunywa kuphela umntwana othandazayo loyo kodwa mawusothi unokuprofetha mawunokuprofetha kuhamba nesimo sabantu abadala hayi lapho ke mawunesithunywa kumele uhamba amanzi ngoba na isithunywa sakho sizokwazi ukuphakama ingelosi yakho izokwazi ukusebenza kuwena ngoba mangakwenzi lokho ingelosi ihamba njalo iba nokudamba ayibi nanamandla ngoba kahle le ngilosi lena kuze ihlele njalo iphakeme mihlali iyendaweni lapho ekuthola khona ukuphila ngoba mihlali lapho ethola khona ukuphila ngoba nawe lapho uthola khona mayendaweni lapho uthola khona ukuphila uhlala uyanje uhlala uvukelela nje so kahle mawumntwana wesithunywa wena kumele uhlale usehlane usemanzini usentabeni kulapho ithunywa zakho ziba nokujabula ukwazi ukubonakala ukhule emoyeni. Okay, phezu kwesimo samajazi ezambathweni ngasho ukuthi kulapho isambatho khona ukuthi siyabahlonipha abantu abadala so kuwuphawu ukuthi ingilosi leyo ekwembathile ithanda kuphi ithanda liphi ijazi ukwembatha ukuthi nayo ukuthi iyembatheke izizwe ngoba ithi incwadi abami ngiyobabona ngophawu abesithunywa yobabona ngophawu ngoba mawuhamba mawubheka le ndlela uyakwazi kwabahlukanisa abantwana besithunywa nabantwana bobungoma so amajazi luwuphawu lwethu ibani konke isibani isihamba njalo lokho okukhulekisayo okucelisayo kuhamba njalo kube nokukhanyiseleka kuba nokukhanyiseleka ibani ezukhamba zamba uthi ziyakhanyiseleka bese siba nenkinga imbala mina I always advise people ngama colors if icolor uconnecta nayo it means kumele usebenzise yona ngoba ku social network nanani amakhandlela sesiwakhulumile kwesinye isikhathi ngakutshela ukuthi blue 1111 kanti wena abakini isithunywa sakini asixhumane nalo makhandlela lawo siba nenkinga ngalento yombala kakhulu ngoba lento yembala kakhulu kwesinye isikhathi mina ngayibeka ama opinion wethu thina masiposter but wena into kumele ufocus kuyo it's a connection if uconnecta no yellow should ingelosi yakini iconnecta no ngoba bazokutshela ikhandlela solakhabo baba but wena lingayenzi that same thing umangala into zakazilungu but musta ngiyaletha ikhandlela lakhabo baba kanti lutho lelo khandlela lenza into ehlukile that's why most of the time when people ask me about ngemibala ngisho ukuthi imibala mina angi explain ikhandlela oconnecta nalo usho khona into eliyenzayo kuwena